gyal. Yuh pussy fatty. Bumboclaat. Look pon di gyal wid di phone. Pon di gyal wid di phone. Hey, gyal. Look pon. When yuh come people place, yuh nuh use No, mi go on, boy. Yuh come and get hungry, what yuh gonna do? But Jerry take up inna people dem place. And him can't eat off so much thing. Mi nah eat yah. And weh yuh a go eat it? A mi yard. So this look good? That this look carry, I carry it with me. Let mi go, man, hungry. A Saturday, yuh know, mi a go cook. So Jerry, yuh nuh need to bring home nothing? We, I said, let me, who dem here? Mi nah go and go cook. Mi nah go and go cook. I'm not going to cook. So Jerry, watch out. How yuh gonna take out this? I don't care. It have to go home. What yuh seh? I'm start eat tonight with it. What yuh seh? A mi dinner, yuh know, man. Yuh know seh a cross it, a mi dinner, that's why yuh nuh go away. But I can't bring home this. What yuh Hard earned money this. Hard earned money. Mi work, bredda, and buy mi ting dem. See it deh? Mi two stall di man dem hold on pon, bredda. See it deh? Tek up mi ting, man, tell mi fi go inna jeep. Yuh hold on fi mi money. And I seh mi fi go inna jeep. TikTok, unu look inna man, see it deh? Look pon di hours this morning, yuh know, downtown Saturday, yuh know. I swear di man dem a go and tek up all a mi ting dem, yuh know, bredda. See it deh, yuh know. See it deh, yuh know. Andrew Holness, so mi tell yuh this, bumboclaat. Why yuh don't call election? Yuh feel yuh a go lose, though. Yuh a go lose, dawg. A yuh mek it bad fi yuhself, yuh know. Yuh promise di people dem how yuh a go mek it better, and yuh mek it worse. A nuh dat di people dem a look fah. So yuh cyaan get a next term higher. Yuh nuh prove it to wi. Before yuh drop di price dem pon di bloodclaat ting, yuh double di price dem. So yuh feel like Jamaica people a fool fool people? Yuh lose as fuck, man. Call election and stop fret. Come tek weh weh yuh have. A true, man. Why, fi yuh give him one money fi go buy chicken back and flour. So yeah. As him nyam done, him a come back fi yuh. So yeah, di love when yuh tell him seh a bad man. No, cut di bwoy and gut man, yuh mean, man. Cut di bwoy and gut man, bloodclaat. Seh, oh, I love yuh, David, I know yuh, di badness. Why, him a come fi kill yuh, yuh know. Yeah. Sure. One day, when one bwoy come mi yard, this one bwoy come mi yard from mi woman, a sex him. A weh di bumboclaat? A sex him. Boom. Yeah, so yuh catch him? But di bwoy name Taco man come from round a Content round so. A sex him and him nuh see mi, no. And mi back a house and mi hear di bed a rock, yuh know. A weh di bumboclaat? And when mi go, so mi go, yuh man up mi leg so. Bumboclaat. And yuh man deh way up yah, yuh man deh up yah so, yuh know. And mi seh, yo, a wrong man yard yuh come in. Bumboclaat. And mi tek him up so and give him a blood. Bow, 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 bow. Yeah. Half dozen. Yeah. But I take him up. Go tell him what you want. Tell him anything, bloodclaat. What you gonna do? Watch out now, watch out now. Want see why go see now. Move no man with the camera. Pussy hole. Go out the door, go out the door. I want you go out the door with the camera. I want you. See wickedest hot man yah from Mobay yah. Take him man, pitch out the door, man. I want you. Go out the door, man, with the man, internet. I want you, my own. Yo, hot, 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 yo. Come, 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 come. See top hot man yah. Him and di Rasta deh, a two top. A two top seller this a Mobay. Idiot. No, I know Mobay. Full time, man, a full time. You know, no, she no. How much? What you do here, man? Eh? And Sheena born 2002 on August 13, a Sheena birthday. 2002, yeah, I, so tell mi seh Sheena a idiot. Mi a no idiot. Tell mi seh Sheena a idiot, no? No, she have sense. Okay. Smart girl. Okay. Tell dem 2000 how much Philip born. Philip born 2009, brother. Oh. And Sheena born 2002. So Philip a how much Sheena? Philip a 55. 53, 53. And him born 2000. There he is, sir. 53. And him born 50, him born 2009. Sheena, which school yuh used to go? Brownstone High. Brownstone High? Yeah. Oh, oh, Saint Mary. Brownstone, it's a Saint Ann. Then yuh will name, bro. Mi understand, man. She nuh understand, him dunce. Who dunce? Milky. Milky don't know dunce. I'm there like a woman. Eeh, fuck a yuh, Jamie. Oh, so which part Brownstone a yuh deh? Saint Mary? No, man, don't have Brownstone. Dem Saint Ann. Saint Ann. Oh, yeah, yeah. That a true, for real. What a what town? Yeah, true, true, true. Mi nuh know a place like that, that's why. Okay. Jamie, no one on, man. Milky dunce like Philip, yuh mean? Oh, yeah. Okay then, guys, and Snipes, Snipes. They can't. Nerissa, big up yuhself. Sanita, CMB. Everybody weh power tap di screenshot, big up unuh self. She nuh stay good for real, man. Philip a can't 53, laugh out loud. No, if, no, man, if Philip born 2009, Philip a 53 for true. If she nuh seh so, same so it go. I'm 53, of course. That's a month I born, brother. Last of this month. I want see Sheena fix up. Hair braid or hair well bust down and, yuh know. Yuh know, mi a tell yuh seh by next month when yuh see Sheena, yuh nah go know seh a really Sheena. Sheena, Jamie, no boy, yuh know. Sheena fix up for true. Sheena coulda get all brown. Yuh can't stand it. No, man, no, she bleach her skin. Yuh know how long Sheena tell mi seh a want bleaching cream. No, man, she nah bleach. Mi a buy yuh, man, mek yuh get brown. I know yuh nuh buy it. Mr. Dark Side, eh? I know yuh nuh buy it, and yuh don't buy it. Mi a buy, man. Mi a buy some. Mi a buy some Caro White give mek yuh lotion with it. When yuh bathe di lotion and tek time tone, yuh will get brown one. Eh, eh, eh. Wow. Ki husband seh, wow. Sheena husband up deh so, yuh know. Up where? Sheena is beautiful. No bleaching. No, a nuh bleaching. A lotion. Caro White, a want lotion. No, nuh mek she put that pon her skin, brother. Just mek she do up her hair and, yuh know, do put on likkle fusion lash and dem likkle way deh. And something. Sheena, what size yuh wear inna shoes? Eh? What size yuh wear pon yuh foot? Yeah, yuh know. 8 and a half. Jerry, show mi foot. To yuh foot nuh look like 8 and a half. How it look like? How it look like? It look like about. Boy, measure it too, no, mi nuh measure it. Jeremy, mi foot dem about 7. Aye, Sheena foot about 7. Yeah, mi nuh, a 9 mi wear. Sheena can't wear 9.